Punyo laki sikok tingkah pulo. Dek, mano HP kakak, Dek? Tinggal ke mandi langsung ilang. Kusita. Ngapo pulo? Kau kanji gatal nian, segale betine diajak video call. Pergilah sana, nyari duit situ, baru kubalekke HP tu. Oh. Nak makan be lagi saro, video call. Mak ini nasib jadi bujang. Ngabang dah datang mak mengut ini. Ah, gawe kau kemaren ah. Hah? Ajo HP aku kena sita bini aku. Wah, Bang, bukan aku, Bang. Nurul yang nunjuk tahu tu, Bang. Ah, samo iyo kamu beduo ni. Tebos dalam mulut. Ah, dah lah, barang lah terjadi jugo cak ini. Tinggal aku ni bingung sekarang, cak mano caro nelpon perayuan baru itu. Ah, ceto dio kangen kagek. Ah. Ya sudahlah, Bang, aku ngaso salah jugo nah. Pakai HP aku be, Bang. Ah, mano ado kuotanyo ceto HP kau tu? Ah, ah. Wih, salah kamu. Aku sekarang, Bang. Nah, lah pakai Smartfren Unlimited, Bang. Yang 28 hari. Kuota hariannyo double, 1 giga plus 1 giga. Tapi hargonyo tetep 80.000. Oh, ya sudah kalau cak itu. Sini nih handphonenya. Nelpon perayuan baru. Halo, Dek. Kangen dak samo kakak? Ih, lah 2 jam kito dak teleponan. Gek, Dek, Dek, bentar. Ado telepon masuk. Hah? Susi? Halo, sayang. Kok Susi pacak tau, Ate, aku make handphone kau, eh? Kan aku dak nyebut namo. Sudah, Bang. Kamu langsung minjem HP. Aku balik. Duluan, Bang.